Prateći smaragdni trag Trebišnjice, u njenoj blagorodnoj dolini, natkriljeno Leotarom i mediteranskim suncem, vijekovima stoluje Trebinje, dragulj u kruni istočne Hercegovine. Iznad grada bdi hercegovačka Gračanica i u njoj usnuli slavni sugrađanin. Grad sunca i platana dobio je ime prema slovenskoj riječi treb, koje znači žrtva. Bogomdan i žuljeviti krajolik iznjedrio je čudesnog iscijelitelja, svetog Vasilija Ostroškog. Hidropotencijali Trebišnjice iskorišćeni su na najbolji mogući način. Središte srpske duhovnosti od davnina bijaše manastir Tvrdoš, kojeg je prema predanju podigao sveti car Konstantin. Mnogi hramovi i manastiri svjedoče o brižnom njegovanju tradicije. Na teritoriji naše opštine postoji više kvalitetnih podruma, ali dobar glas o tvrdoškim vinima odavno je prešao granice Republike Srpske. Danas vrijedne monaške ruke prave svjetski priznata vina: žilavku, vranac i šardone. Uz vino, zna se, nudimo specijalitete našeg kraja, torotan i cijeli sir, koji na najljepši način ističu gostoprimstvo dobrih domaćina. Grad se vijekovima razvijao uvijek osluškujući ritam modernog doba. Sjedište elektroprivrede Republike Srpske nalazi se upravo u Trebinju, doba u kojem se ne bez razloga dičimo našim karatistima i džudistima, ne zaboravljajući one koji su ime našega grada protkali zlatnim nitima. Poeziju smo zadužili velikanom srpske riječi Jovanom Dučićem. Istorijskoj nauci podarili smo Jovana Deretića, svjetskoj košarci Dejana Bodirogu i Vladimira Radmanovića, a srpsko glumište Natašom Ninković i Nebojšom Glogovcem. Trebinje, ljepota uhvaćena u čudesnom skoku slavne prošlosti, u talase novoga doba. Ponosni na Trebinje, ponosni na Srpsku, radio televizija Republike Srpske.